Połosprawiōm ô piwie. Spōmniał jes skorzij ô gorzole, ale sami miarkujecie, że terozki sam tukej na naszym Ślōnzeczku słepie sie corozki wiyncyj bieru, wiyncyj piwa, prŏwda? I wiycie, co jŏ ino przikulwitōm sie ze mojigo szpacyru do dōm, to moja Elza zarozki ôd proga wrzeszczy: „Ju zaś słepołeś te nioseckie piwo, ju zaś!” Zarozki słepoł. Przeca piwo to je festelnie staropolske słōwecko. I blank ci to niy ma ze słepaniym skuplowane. I tak ci sie medikuja, iże jeszcze niy ma możno za nieskoro ô piwie i niy ino deczko połosprawiać. Chocia podzim nōm już ślecioł i festelnie downo zbiyrali już tyn cołki chmiel. Bo niy wszyjske, a już moja Elza na zicher, niy boczōm, po jakymu my sam na Ślōnsku godōmy piwo. Ôd kany wziyno sie richtig te słōwecko piwo. Ano taki jedyn bildowany Angliber to ci to wytuplikowoł tak. Słōwecko piwo idzie wywieź ôd picio, tak jak słōwecko paliwo ôd polynio. Tak to godali po staropolsku. To, co sie poli, to je poliwo, już zaś to, co sie pije, słepie, jak godŏ moja staro, to je piwo. I tak mocie, iże roztōmajte zofty, mlyko, kiszka, maślōnka abo śmietana, to je na isto piwo. Znaczy sie cosik do picio, prŏwda? Piwo to ci je tako zgerowano brzeczka ze słodu, znaczy sie ze przerośniyntygo jynczmiynia, chmielu, drożdżōw i wody. I je ci to pierōnym staro zacha, bo jeszcze starożytne Asyryjczyki, Babilończyki, Arabery we Egipcie, Greki i fto tam jeszcze, już ci to sprŏwiali, machlowali i słepali. I tu ci bez cweku je te cołke wadzynie sie Niymcōw ze Ślōnzokami, fto tak na isto te piwo wypokopiōł. I niy ma co krach robić, bo to Niymce wziyni i zwekslowali piwo na jejich bier, bo bezmać już tyn cołki Gall Anonim pisoł bōł ô jednym ze naszych Piastōw, kery godoł: „Mōm ci ô kanka warzōnego piwa, com go przirychtowoł na postrzyżyny mojigo jedynoka”. A już tyn nasz cołki Bolesław Chrobry tela słepoł ci tego piwa, iże go cysŏrz Ottōn mianowoł Trinkbier, znaczy sie piwosz. Coby tu już blank ci wszyjsko wytuplikować do ôstatka, musza spōmnieć, że niejaki Konrad, fyrszt cieniawski i farŏrz wrocławski, tak pisoł ci kejsik Długosz, już we Wiedniu zwiedzioł sie, co we Salzburgu blank niy znajōm, niy wiedzōm pszenicznego piwa, bez tōż tyn drabko pociep te swoje arcybiskupstwo, kere tam mioł ôbijmać, i śmiatoł wartko nazŏd do swojij dziyniny, do tego ksiynstwa cieniawskigo sam na Ślōnsku. Skuli tego tyż zaś niejaki Syrokomla napisoł bōł kejsik na jednyj kufie, na takim zajtlu do piwa, gryfne sztrofki. Niymce nam chcieli ukraść Kopernika. Z przywłaszczonego odarto ich blasku chcieli nam dowieść, że piwo wynika z ich wynalazku. Ale w Dietmara pismach zostawiona pamiątka stara, kronikarska żywa, Bolesław Wielki przyjmował Ottona kufelkiem piwa. I co sam wiela rządzi? Już ôd starego piyrwyj wszyjske mieli rady, a to rōz gamratka, ôszczōtka z chleba pytlowego, warzōno we piwie, wrōz ze cukrym, kminym i zdziebinkōm masła, a to zaś polywka piwno, znaczy sie piwo zgrzōne ze jajcym, ino żōłtko i ôciupinkōm miodu. Tu tyż trza spōmnieć już zaś Jana Kochanowskigo, kery roztōmajtym wymyślatym ôszkliwcōm prziganiōł. Gniewam sie na te pieszczone ziemiany, co piwu radzi szukajōm przygany. Niy pij, aż ci sie piyrwej bydzie chciało, tedy ci sie każde dobrym bydzie zdało. To, co terozki godōm, to sie mogło przidać niywtorym bez post. Bo jak godajōm, krōl Zygmunt I we 15. wieku ciyngym we te postne dni słepoł ci na śniodanie ta gamratka, lebo jak inksi godali, biermuszka, a i taki ci fyrszt, ksiōndz, ksiōnża Przemysław, jeszcze we połowie 13. wieka we srogi 40-dniowy post, prziôblyczōny we włosienica, używoł bele jakigo piwa. I niy byda sam takim srogim Angliberym, kej rzykna, co te piwo mianowali kejsik płynnym chlebym. A to bez tōż, iże mo tych cołkich kaloryji za tela. Znaczy dobre to i na głōd, i na kacynjamer. Ino, ino, trzeba dać dziepiero pozōr, coby niy przidarzyło sie to, co mojymu kamratowi Franckowi. Ôn ci bōł ze tego piwa taki ruby, iże grace musioł zawdy trzimać na plecach, bo kejby sie trzimoł za basisko, to by go to przewożyło i prasknōłby na pysk. No i tak sie medikuja, co to by możno była na tela, jak to godo mōj kamrat Hanys Goj. Życie napoczyno sie dziepiero po piynćdziesiōntce. A psińco, prowda, po halbie i dwōch piwach. I bez to, że niyktorzy pōńdōm terozki na zista i rafej do Maloty, a jo na srogie piwo do Pejtra. Sto pierōnōw i tego niy mioł godać, bo moja Elza sucho terozki: lej te piwo, lej te piwo, lej te piwo, lej a żywo, lej te piwo w kufle rybko, lej te piwo, lej a gibko. Choby ci terozki te szykowne cytate dziołchy we szatach mini bez tych bisenhaltrōw, kere we lepszejszych szynkach bedinujōm. Wrōciło ci sie to, już we 16. wieku jedyn istny pisoł: Kejby ci bez cufal piwo niy udało, niy dowej go za młodu, niechaj postoi mało. Kej je już zaś można pocznōńć, wystowrze przed dōm. Dziołcha gryfnie ôdziōno, kero mo przecia dobry krōm. Coby wobić umiała, bo drugi ô piwo niy pyto, kej dobre przilejzie jak żywo. Jak to pedzieć? Gryfno dziołcha to i kalne piwo skali takimu, kere ino gawcy za pōłżytkōm abo ôbōmczasnym dychanim. Ojgyn z Pniokōw.